Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, tabi sama lemai bala peninga semua sama begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ke sekali tu kena ke empat hari bulan enam taun 2026 aku begulai enggau kita. Kati baka gawai kitai taun tu ooh ha aku nyemak ke agi mikrofon kitai laban nya meh nulih nang ngija-ngija sela keterang agi didinga kita. Nya ni udah gawai sigi baka nya iya. Nya alai uhh ngagai bala kita peninga aku minta ampun laban sekumbang berapa minggu berapa hari uhh pelaba aku sai enda salah aku bisi dalam ka semak seminggu aku nadai nganjung sera kita tusun 29 tu. Nya iya tu datai baru ensera enda ti rawan kayo sergenda part 29 tu ke ujung ke agi. Au aha aram kitai beperindang baka kelemai tu. Nyadi kelemai tu menyadi aha tentu kita bisi ninga audio aaa nama nya tadi tarit laban bisi ini muyung ari Australia munyi ke beli kain ko ari Australia bisi datai ke studio. Nya alai aku sempat ngerekam iya ka nemu ka meda baka ni ku chara aku ngerekam ensera pia ku iya. Laban ngelama tu sigi ninga nyawa aja nadai kala meda baka ni proses chara. Minta ampun ku nginjau empai bensera ku menyadi tang aku ngena leka jaku nya ba mua video. Au aha nya alai iya bisi ba mua aku tang kita enda meda. Akai nama berita kain? Manah ni okey nya iya sigi bisi ba tisi nya. Mana. Selamat gawai ngagai semua bala. Ya. Ke ninga. Betul. Baka tu au. Ya ya ya. Ya Di Miri ku tu udah uh, Udah datai di Miri ari Australia. Sibu Kuching. Sibu Kuching. Oh nya nya betemu enggau RTC ba studio ke lemai tu. Nya alai ram kita mending ka tusun ke 29 ke lemai tu. Nyadi ba ujung tusun ke 28 Dia deh aku leka ke ba sida ke serumah ke tachuh lebuh maya ke madah ke tetemu ke orang ke lekat tampun bubu ne ingat kita nya menyadi aaa. Nya alai sida ke tadi lalu bepadah ke bepadah ke rumah dia de ngayang raja nega tasik enggau emparan nyebut sepayan mega dep padah ke aya pia ku sida ke nembiak bisi orang betubuh besai tubuh tegap din dai dep ndai. Ha bantang nya ku ngeleka kita bantang siti endur iya. Nyadi ke endur siti agi dia deh ku ngeleka kita bantang penatai uncha begulai enggau junau semalau lemai de siti palan tauka siti endur. Dia da pai tuai nya tadi ke madah ke menua sida tadi enda jauh. Ari menua orang ke sebut menua Munggu Tekong ke endur sida tadi besebut ke bisi orang tulung orang Panggau Libau di menua nya. Pia ko randau, pia ko sebut ko jaku lebuh maya sida ke betemu. Nya alai bala peninga bentang tu ngambi kitai nyamai. Enda bekiba kanan munyi ku aku ngambi kita nemu. Reti nya tadi dah aku enggai nyadi lalu dua begembar da pejantil ka aku baka nya enggai nyadi. Tang aku ngena siti-siti da bagi aku dulu. Nya alai kitai nyemanah kitai ngagai uhh emparan nyabur sebayan tu dulu deh laban iya ke empu danji Panggau Libau tu munyi ku aku. Au aha aram kitai mending ke iya. Lebuh maya orang ke begau orang ke bepadah ke da pendai nya tadi. Aya. Kependai aya enda nemu sida ngidup ke nya. Huh. Kati ku nya nemu ngidup ke nya. Kai nya kai nyadi manang ku utai bukai da lemas. Oh ganyut unching suba. Nya alai ninga orang ke beladah munyi nya dia lalu nurun ngayang nurun mega raja nega tasik nurun mega emparan nyabur sebayan. Ke pendai kin. Wah nya begau da sida nya serumah da batang sinu ngenang menyadi. Ninga kangau padah nya tadi uh mati tu pia ku jaku nadai nya langkat kitai tubuh besai. Kai kenda besai tubuh enching nya. Nya belebuh ke datai da tengah kerangan. Em. Nya meh nyabur sebayan iya ke meda tu tadi. Palik ke ada perau peda iya matat nyu tegali tubuh sebatang-batang bejur-bejur panjai endar ke besai. Nya, keni ku nya ulih tanggung kami pia da ku sida nya madah gai emparan nyabur sebayan. Di baru ulih aya ga kita sama sebaka tubuh. Aa begadai da kenu ku ensera nyabur sebayan tu tadi lalu mansang ngagai perau kendur rengkah Unching nya tadi. Nya mia tekenyit ama ama amat tekenyit. Hah. Huh. Nyabur sebayan ke tekenyit tadi, iya nadai nyangka sekali-kali. Iya ulih tetemi tetemu ke apai Unching de menua nya ba perau diatu. Dadang dalam ati iya ukai nyamai-nyamai ke ngulih ke orang nya ka ngiga bala sida nya laban ke udah parai. Tang tu nganjung pulai diri empu ku reti deh ngenatai ke diri empu. Nya menda chamang demparan nyebur sebayan menyadi iya ke meda tubuh apai Unching gali telentang-lentang kelemas nya tadi tanah pandam bedada. Angkat da pai pia da ku iya madah ngagai Unching ngasuh angkat lak ke ngeleda. Oh da pandam sekali enda ga ngeleda pandam kedua kali enda ngeleda ah da pia da ku iya bekeni ku chara tu enggai ka apai parai baru. Nadai kala dua tiga kali orang parai. Tak ka aku ari tisi. Ka kedua tiga kali parai orang bukai emparan nya bu sebayan. Nadai ulih parai belama ne ka. Au tu iya menyadi amat nadai ngena skrip nadai getah diatu baru iya meda endar betul betul real ku ngerakam. Orang meda ke baka nya nya meh orang kena nemu reti tadi tu. Sida meda tekasar enda rudu enda ga chara emparan nya. Nya ukai ngidup kaya nya pia ku sekeda nelai munuh baru nya pandam nyudu endal. Nya beraja nengah tasik meda apai seduai enda bekenya da seduai ngayang. Nyin belut mata seduai ang nyukat rara seduai nyebut sebayan. Meda pandam nyudu endar. Ti mensia jena dia menyadi mata rarah. Tulang dada nya gasak ke pandam nyebut sebayan. Nya men sepiak nya tadi bisi indai tuai orang siku amat tenyum anjung iya. Dai anang udu igat anang malu baka nya anang mandam baka nya ku iya. Mensia nya. Ni chara orang Panggau dini ka sama baka tua ke mensia. Emparan nyebut sebayan ukai nya mending ke orang da menyadi. Angkat apai dia pia dek ku iya. Enda belala iya ngereja ke nya tadi pandam mih unching enda ga angkat menjadi pamau ti nyebut sebayan tu. Huh. Kai nya baka nya tekemunuh ka tetarit ke ngagai nama nya tadi kerangan da pendai. Nama deh enda angkat empai kansar ke di ba batu lagi ku iya. Ukai ngidup emparan tu nyadi. Anak junau. Ei, ura lemas. Baru ka nyebut tadi empu ka ngansar ku unching iya. Peda unching. Ada tekenyit. Unching peda lalu nuduk kediri betugu batu besai sigi. Nya mata tadi merening. Laban auh nya didinga ba pending iya deh. Reti nya tadi ba pandam paran tadi iya udah nemu iya. Tekenyit deh baka ke dani tinduk. Toh meninga orang ka ngansar ke tadi ba batu. Nyu kering nya. Buka mata tadi nya meda emparan ke nya anak ke nudu. Mati baru apai kita tu gasak kita ku iya madah. Nya baru Ngayang enggau Raja Nengah Tasik menyadi seduai lalu belanda merap Unching gaga man. Odi nya aki pia da ku au aku metu chau aku pia ku iya panjai meh pengidup tu ku reti. Gaga endar nya mura bukai nyu mening mata. Au bala sida iya nya nah ku sida nya ke bukai nya. Ha, kenya kerti menyadi gaga amat Unching. Ni bala orang bukai dapai pia ku jaku tanya nyabur sebayan ngagai iya. Panjai cherita. Nya alai semua retusi iya ari pun nyentuk ka pengujung perau sida ke pusin ke puting beliung degasak ke umbak besai ke begumbang depuak lubuk. Kediri ku aja mana enda nemu kini tunga apai seduai iya. Kami tiga mengelayang nyemerai tah enda nemu laban malam. Nadai meda utai. Lebuh ke depuak lubuk depusin ke angin balat amat bebuli nyadi. Nya alai nemu reti. Emparan nyebut sebayan semudah dipadah ke Unching baka nya reti nya tadi ditemu iya magang. U giga nya apai giga enti baka nya. Tau arap ku ulih giga. Nya alai enti kitai ngiga tu mesti di kulu kin laban reti nya tadi endur palan nya tembus ari menua tu. Oh nya alai da peninga lemai nya gaga endar semua utai ditusi magang-magang sida ai serumah gerai sida da Batang Mandai ke mati di din tang semua nya da pulau kai ditusi Unching magang-magang kai nyabur sebayan. Dia da nyabur sebayan malam nya kediri iri iya. Iya malik ke puak tanjau. Datai iya da tanjau Iya merening semua utai ke udah nyadi ke dulu ke kala ditempuh iya dalam pengidup. Laban iya nemu enda jauh ari endur nya dipeda iya api kejap-kejap. Jauh dipeda iya baka semepat. Ingat iya nemu iya. Nyin mepanggau sebayan menua aki aku Bujang Sempiang Padi. Raung Nirau. Pia deh ko jaku. Nya alai lebuh maya iya ke meratika semua nya tadi dia demparan nyebur sebayan nadai bebebah nadai bepadah-padah lemai nya malam nya lebuh maya orang ke tinduk. Ai sekali perejuk iya kenu ko ensera ari ujung tanju nya menyadi dia lalu nerengkah ke terimpu dejul batu. Nya meh nya asai ke berenyang endur nya digasak ke iya. Iya ngenatai ke diri empu dejul batu pendai kempit padi bujang belimbi besai. Apai Junau. Nya alai lebuh ke ngerekah ke diri empu nya meh. Iya lalu nadai bekangau, nadai bepadah, nadai ibuh iya nanya, nadai ibuh iya minta. Iya lalu niki ke pendai. Napat ke palan datai demua pintu nya baru iya madah ke penatai diri empu. Agi bisi datai aku ngusung enda pejalai sigi sengaja pejalai kitu, ku iya madah. Enda tak betul kempit padi meh nya menyadi bisi dia. Seduai bini iya deh kumang nenggang sebayan baru tembu makai. Laun enda seduai ne makai aki. Ih tuai ini di ukai baka orang lucu. Ni maya pengelantang. Malam pema lapar lempa. Pagi tengah hari enda milih maya. Nya alai lebuh ke datai dia, nya maya lalu madah nusi semua utai ke nyadi. Nya alai Bujang Belimbing Besi madah ngagai iya ngagai Emparan. Munyi tu jaku iya menyadi utai ke enda tau enda dipadah ke Bujang Belimbing Besi. Beketu ke tuju. Utai ke enda tau enda dipadah aku dalam pengidup ke sekali tu. Bisi maya iya ila kita deka pulai ari menua tu. Enda semua utai ke deka dibai pulai magang-magang. Udah selatan pendiau pengidup kitai mensia dini-dini endur enda ulih puas belama-lama. Iya ke ulih temu, temu meh nya ke enda ulih temu nadai ku enggau iya. Nya alai ba entang dikeka ngulu baru menua Batang Sinu Ngenang mandai mati kingat ke jaku aku. Enda semua utai uchu aku emparan nyabur sebayan ulih enggai kitai magang-magang. Kita bedarah getah. Orang ari menua Panggau Libau. Sigi enda sama idup enggau dunya pendiau mensia. Sigi enda sebaka. Mensia enti iya tumbang enti iya terentang iya nadai pilih. Peda iya idup dua kali nya amat besai salah Petara. Tang iya jarang ukai nya ukai sebut ka jarang nyau ka enda kala mati kedua kali pulai baru. Tang kingat ke jaku aku laban bala sida iya anak ari menua Panggau Libau lendat dibiau Jelai Isang dia disumpah sida iya enda sama baka orang bukai. Nya alai pengidup tu enda tau amu uchu bisi ungkup kitai empu. Kesema jaku indai di enda ulih pulai bini Junau semalau lemai enda tau disabak ke nya uchu. Enda tau disabak ke sekali kali laban iya mensia. Nya alai beridup meh kita ba utai ke patut. Diatu aku bejaku ari selatan di diau enggau mensia. Tang bisi maya aku enda ulih bejaku chara nya laban di ukai mensia di batu. Di meleka timang uchu akilang sengala burung ke nemu semua utai kelebih ari kami. Nya alai meh kami beguna ke di dalam pendiau pengidup tu. Tang ke sekali tu jaku aku laban tu ba menua aku. Menua Panggau Sebayan. Nya alai aku deka madah ke semua pekara. Enda semua utai ke lurus tetap lurus lalu enda semua utai ke bingkuk uchu nya selatan pendiau enggau pengidup aku. Anang ngerebut utai ke ukai enggi kitai enti iya segi udah enggi orang. Nya alai nya meh pesan Bujang Belima Besi ninga emparan ka ngulu Batang Sinu Ngenang nama Keterimpu ngagai menua Mandai Mati menua Sebayan menyadi. Nya alai ngarapka emparan nyebut Sebayan iya ulih berunding. Ngulih ngenati ke semua utai ke patut dalam pendiau iya laban iya enda puas ati. Iya enda tau enda ngambi apai iya ke bedau junau semalau lemai uncha enggau bala sida sebilik anak iya indai iya. Tang pesan Kemping Padi udah madah anang ngambi ti ukai enggi kitai. Hah. Besai bungkur leka jaku nya menyadi. Aaa nya utai ku aku. Nya alai enggau tokong leka kita dulu ba tusun ke siti tu nganti kitai betemu ba tusun ke baru. Iya nya tusun ke 30 nangkan ke tusun ke 29. Selamat malam selamat hari gawai ngagai kita ke agi nyambut hari gawai. Aka Ann, hello. Selamat hari gawai ngagai sida iya nah ka. Selamat hari gawai. Puas ati sekali tu ninga ka ngerakam. Okey. Okay, bye bye Ken. Bye bye. Bye bye. Nya alai. Enggau tu ku meri. Terima kasih mayuh alai kita.